Сара ишәзеиҭасҳәоит сахьынхо амҩаду атәы. Абас ахьӡуп Аԥсны аҵара аминистрреи Аԥсны иҟоу Россотрудничествеи еицымҩаԥырго ахыҭҳәааҩразы иҿыцу аицлабра. Ашкол хәыҷқәа 14 инаркны 18 шықәса зхыҵуа рҟынӡа алшара рымоуп аочеркқәеи аессеқәеи ахыҭҳәаақәеи рыҩразы. Ртәыла аҭоурых, апатриотизм закәу, аархитектуратә баҟақәеи ҳакәша-мыкәша иҟоу аԥсабареи Аԥсны зышьҭра нзыжьыз ауаа рхаҵгылареи азхьаԥшра, абри ауп аицлабра ахықәкы. Ашкол хәыҷқәа иреиуоу атемала арзаҳалқәа аарышьҭыр рылшоит 60-25-нӡа Россотрудничество ахаҭарнакра аԥошьҭахь. Ишәызцәырҵуа азҵаарақәа шәыман Аԥсны аҵара аминистрра рсоциалтә даҟьақәа рҿы шәрыдҵаалар шәылшоит. Дара ашкол хәыҷқәа иаадырԥшырц рылшоит иахьынхо, рыкәша-мыкәша иҟоу, иазку аусмҩаԥгатәқәеи убас еиԥш иҟоу инарықәыршәаны, убрагь зхы бзианы иаазырԥшуа ироуеит алшара афинал ахь анеира имҩаԥысуа иара Анапа ахәыҷтәы жәлабжьаратәи ацентр «Смена»ҿы. Иара уи адагьы уагь бзианы зхы аазырԥшуа ироуеит алшара, иара афинал анҭыҵгьы, афинал ду ҳәа изышьҭоу, Санкт-Петербург имҩаԥысуа, уагь рхы аадырԥшуеит. Убри аҟнытә ҳгәыӷуеит, зхы алазырхәуа даараӡа акырӡа ирацәахап ҳәа. Ашкол хәыҷқәа ирыҩраны иҟоу ахыҭҳәаақәа ахәшьара арҭоит Россотрудничество ахаҭарнакцәа, афилологцәа, аҭоурыхҭҵааҩцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Аицлабра ахыркәшамҭазы адипломқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи ранашьахоит. Есышықәса Аԥсны аҵара аминистрра иазҿлымҳауп ашкол хәыҷқәа рхәыцшьа аҵаулара аилкаара. Убри азы ауп изымҩаԥырго имаҷымкәа аицлабрақәеи олимпиадақәеи. Аҵыхәтәантәи апроектқәа ирхылаԥхьаӡалоит аҵаралашаратә проект агәышьҭыхра аиҭакра. Уажәнатә еилкаауп афинал ахь ишьҭыху ашкол хәыҷқәа зусҭцәоу. Иара мҩаԥгахоит ақалақь Анапа. Алаҳәара ҟарҵахьан Аԥснынтәи 20-ҩык аҿар ишрызыԥшу. Хымԥада, уи азы алхратә тур иахысыр акәын. Уажәы ааигәа Аԥсны аҳәынҭқарра аҵара аминистр инапы аҵаҩит жәларбжьаратәи ахәыҷтәы центр «Смени» аҵара аминистр русеицуреи, убри инақәыршәаны еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа имҩаԥысуаз зегьы иара жәларбжьаратәи ацентр ааны ҳашкол хәыҷқәа рхы аладырхәыртә еиԥш алшара рымоуп, иара убас ҳсоциалтә картақәа рҟны, иара ашколқәа рҟны алхратә усмҩаԥгатәқәа имҩаԥысуаз ирыбзоураны, инарықәыршәаны, иахьатәи аамҭа азыҳәан актәи аетап иахысны быжьҩык ашкол хәыҷқәа ҳамоуп Анапаҟа ишьҭхо ацентр «Сменахь». Ари жәаҳәарада еихьӡара бзиоуп дара ашкол хәыҷқәа рзыҳәангьы, еиуеиԥшым аҵаратә программақәа инарықәыршәаны аусмҩаԥгатәқәа ахьымҩаԥысуа рхы аладырхәра, уи дара рдунеихәаԥшышьагьы аԥсахуеит, ирбо ираҳауа даараӡа акырӡа ирацәоуп. Иара убас ирацәоуп аусмҩаԥгатәқәа иара аҵара аминистрреи Аԥсны иҟоу Россотрудничество ҳәа ҳзышьҭоу ҳусеицура, иара убас аҵыхәтәантәи аусқәа иреиуоуп «Живая классика» ҳәа иреиӷьны иаԥхьо еиуеиԥшым аусумҭақәа, убра зхы аазырԥшуа убасҵәҟьа ироуеит алшара Россотрудничество хәыда-ԥсада аҵара аминистрреи русеицуреи иахылҿиаауа инақәыршәаны жәларбжьаратәи ахәыҷтәы центр «Артек» ахь ацара. Убасгьы Аԥсны аҵара аминистрреи Москватәи аҳәынҭқарратә акультура институти еицымҩаԥыргоит жәларбжьаратәи олимпиада «Акультуратә код». Ари иҿыцу проектуп Аԥснаӡы. Уаҟа аиааира згараны иҟоу ахәыҷқәа алшара роуеит зыӡбахә ҳәоу аинститут аҿы хәыда-ԥсада абакалавриати амагистратуреи рпрограммала аҵара. Уи атәы инарҭбааны Аԥсны аҵара аминистрра асоциалтә ҳаҟны шәаԥхьар шәылшоит. Ари жәаҳәарада еихьӡара бзиоуп, аҵара аминистрра есқьынагьы ари аганахьала аус ауеит, избан акәзар, шаҟа еиҳаны жәларбжьаратәи усмҩаԥгатәқәа рҟны ҳашкол хәыҷқәа рхы аладырхәуа, убриаҟара рдунеихәаԥшышьа, рдыррақәа рҵаулап ҳәа, иара уи адагьы адыррақәа инаҩсангьы еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтәигьы роуеит алшара. Иҩызцәа, ҳара ари жәаҳәарада лшара бзиоуп, иара стимулк еиԥш ҳахәаԥшуеит иара ашкол хәыҷқәа рзыҳәан, иара ҳсоциалтә картақәа рҟны инықәҳаргылоума, мамзаргьы иара ашколқәа рахь ишьны аинформациа анраҳҭома, агәаҳәара змоу зегьы рхы аадырԥшыртә еиԥш аҭагылазаашьа рымоуп. Здунеихәаԥшышьа ҭбаау, здыррақәа ҵаулоу ахәыҷқәа ралкаара идҵахаданы иқәнаргылоит Аԥсны аҵара аминистрра аҿаԥхьа. Дара еснагь иазыхиоуп аҵара иадҳәалоу апроектқәа ралԥшаара. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Нарсоу Ҵлкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.